A tu na stanowisku numer 4 nie dzieje się dobrze. Wkroczyła fuzarioza, więdnięcie liści. Zaczęło się od rosario. No i tak trwa. Oprysk był jeden już dokonany rewusem. Będzie kolejny Scorpio 325C, tylko niestety warunki pogodowe nie pozwalają. Są przeraźliwe upały, nawet w nocy, nawet wcześnie rano i trzeba poczekać parę dni. Chociaż zastanawiam się, jak nie poczekam, może bardziej paść. Jak zrobię w nieodpowiednich warunkach, może nie być efektu. Czy też zaszkodzić jeszcze bardziej. Diabli wiedzą. Człowiek potem spływa. Wzrost się mimo upałów zatrzymał. Arbuzów, sadzonek. Widać jest czarne miejsca, nieporośnięte. No niestety. Także sadzonek dużo jest, owszem, ale niekoniecznie dużo musi być owoców. I tu pod ścianą w hamaczku złotowolicy. Nie janosik, jak przypuszczałam, złotowolicy. Zdeformowany. No, tak to wygląda wszystko. Było fajnie, pięknie, ale już zaczynają się tak zwane schody. A tu... Ho. A to mi niespodziankę zrobił. Jaka odmiana. Dua Hao Ruo Dwang. Tajski. Żółty miąższ, prawie bezpestkowy. No dobrze. Rośnie i zdrowo. I tu maluszek zawiązuje się. Jeszcze nie jest pewne, czy będzie istniał. Karolina Cross z serbskich nasion. I to by było tyle. Aha. Physalis, miechunka na literkę N jak nóż. Nie pamiętam nazwy. Nikandra? I tu kolejne miechunki. Ale piękny ma lampion. Funkcja dekoracyjna. Spłaszczony. No, widzę, że od ostatniego mojego pobytu zawiązały się arbuzy. Podrosły wręcz, bo nie oznaczyłam ich z tego powodu, że nie byłam pewna, czy są zawiązane, zapylone. Jednakże tak. No i co, przyjdzie mi podpisy tworzyć i liczyć minimum 45 dni. Ale 40 to jest bezwzględne minimum. Jak mówiłam wcześniej, zależnie od odmiany. Złotowolicy. A tu Asashi Miyako. Rosario, który ma fuzariozę, prawie nie rośnie. A tu taki egzemplarz. Oho, i tu coś, co przestało istnieć. Tak samo jak obok. Run.
Fiszki trzeba zdejmować. Niby Monen Stars z tej ostatniej sadzonki pochodzi. Na stanowisku numer 4 rośnie m.in. Gold in Gold, dawna nazwa Korea Oriental. Ja nadałam taką nazwę. Nasiona ze zbioru w 2022 roku. Tak wygląda owoc. Ani okrągły, ani owalny, a chociaż bardziej ku owalnemu. Zawiązał się 4 lipca. Kolego Pawle, Marko, popatrzcie, a jak tam wasze? W trakcie takiego przebarwiania się jest. Dobra, tak. Na stanowisku numer 4 przepiękny jest owoc. Przepiękny. Jest to miodowy gigant. 28 czerwca zawiązał się. Swietły i szerbet mix. 29 czerwiec zawiązał się. Rad jest 156A. Zbiór z 2022. On nie pobiera cech również. A obok Danubiana. 29 czerwiec. Wolno rośnie. No nie jest dobrze z tym zawiązywaniem się owoców, z tą fuzariozą, z tymi przeklętymi chorobami grzybowymi. Stosowane było trichoderma. Co prawda do wysiewu tylko z 16, 15-16. Tu jest złotowolice. 25 czerwiec też wzrost jakby zatrzymał się. Kolejne złoto. 23 czerwiec zawiązał się. Ten się ładniej przybarwia. C. Surprise Marko. A tu Marko, fajny arbuz. Tu pokazywałam miodowego giganta, a teraz zobaczcie Charleston Grey. Jaki wydłużony kształt. Od sprzedawcy z Francji. Engraine Toy. No i co tak naprawdę? Nie ma tak arbuzów wiele. Słowo daję. Patrzę i oczom nie wierzę, ale jakoś tak się utworzyło tu. Przejrzyście, co mi się nie podoba. Nie chcą rosnąć faktycznie sadzonki. A co mówić o arbuzach? Faworit. - 22 czerwca zawiązał się. Mamy 12 lipiec.
chyba największy w ogóle arbuz. A tu rafinat z mojego zbioru w 2022 roku. Bolszeja pekińska radość. Wielka pekińska radość. 27 czerwiec zawiązana. Różowy szampan. 28 czerwiec. Muszki gryzą okropnie. I tu stanął w miejscu. 28 czerwiec, odmiana białej rozy. Biała rosa. A ja cały czas mówię, jak już białe róże. Mylą mnie te rozy. Biała rosa. Tak w tłumaczeniu brzmi. Oho, tu jest maluch, niepodpisany, ale jaki spłoszczony. A któż to? Szuka Eloy. Okrągły. I tu szuka Eloy już, ale też ten okrągły. O takiej nazwie. Tak wygląda. Ten zawiązał się 23 czerwca, zobaczcie. Szok. Jak nie rosną. Tu jest malutki. O takiej bardzo jasnej skórze. Ale jaki to arbuz. A taki. Kaho, Mark 2021. Czekaj, czy ja dobrze pęd poprowadziłam. Tak, 3 sadzonki w jednym dołku. No też cech nie powiela w takim razie zupełnie w tym egzemplarzu. Jeszcze się może nieco zmienić. A na zewnątrz u tych maluszków nie ma jeszcze owoców. No, chociaż jest tu jeden mały i jest to tabliczka, mówi Alibaba. Engraine Toy, sprzedawca francuski. Także hurra. Oby był tylko zgodny. I tu coś wypatrzyłam sporego. Proszę. Nawet 2 różne. Ma kropeczki, plamki małe. A jest to... Czekajcie. Oranżowy kolego Mateusz Cedzieło. A tu tak samo. Żółty miąższ. Tu już widać jakiś tam, jeśli można to nazwać, księżyc. Chyba że z drugiej strony jest większa plamka. 27 czerwiec zawiązał się. A tu jeszcze mniej kropek. Oj, moment, może taki manewr zrobię, że go na drugą stronę jakby. Co ma być, to będzie. Jakiś listek do osłony. Winter King of Queen. Zimowy król i królowa.
Tak, tu był ten pokazany, a tu natomiast jest G, czyli yellow, nakrapione nasiona. 30 czerwca zawiązał się. Fuh. Ależ gorąco, słuchajcie. Jeszcze ze 30 stopni jest. Godzina dziś 19 albo i 20. A tu teraz tak run zbiór z 2021. Arbuz się zawiązał 26 czerwca. Taki ma wygląd. Przypominam, nie powiela cech. I już mi się chce stąd iść, mimo że kocham te moje arbuzy, ale jest temperatura nie do zniesienia. A tu znowuż, zobaczcie, muszę zdjąć podpis. Mirsini. Odpadł maluszek. Nie byłam pewna, czy jest zawiązany, a się okazuje teraz. No proszę, i kolejne. Też nic z niego. No jest coraz więcej takich sytuacji. Bardzo źle. I weź teraz człowieku przycinaj pędy. No to się tak jakby pozbawiasz wzrostu roślina, co za tym idzie. Pojawiania się kwiatów, no. Także ja zostawiam. Nie ruszam pędów w tym roku. W zeszłym zrobiłam tak, że przycinałam sporo. Ale w tym roku basta z dala od cięcia. Ale oczywiście niech każdy obserwuje u siebie, tak jak się toczy. To jest cynia skabiozowa bomba. Jeszcze będzie piękniej wyglądała w miarę trwania sezonu. Tu na rogu stanowiska numer 4 jest taka odmiana. No stanął w miejscu. 26 czerwiec zawiązał się. Tu jest jeszcze maluch, pokazał się, a prowadzi do tego dołka Triumf. Tu też mały, no już raczej pewniak. Chociaż czego można być pewnego na tym świecie? No, tego, że się umrze, to fakt. To też Triumf. A tu krymski, 26 czerwiec zawiązał się. 0 wzrostu, deformacja. A niech ich diabli, te arbuzy. Ajajaj, 102 niby moment Mars. Cech nie powiela też. Dobra, kończę, bo mnie nerw wziął. Takim pięknym słoneczniczkiem zakończę. A nie, dalią dwubarwną. Co się dzieje? Dalie nie dość, że dopiero co zaczęły kwitnąć, to one już przekwitły. Cała masa kwiatów. Ja nie zdążyłam się napatrzeć, zdjęć porobić. A tu już po kwiatkach. O, tu jest jeszcze jeden. Nie pokazałam go, a taki duży. Crimson Sweet. 27 czerwiec. Zawiązał się. I te przekwitłe kwiatostany usuwamy. Kwiat też nie powala wielkością. No patisony też nie chcą rosnąć w tym miejscu. Gleba piaszczysta, chociaż w dołku jest to i owo. Dalia. No widzicie, kiedy to kwitło. Zjawiam się tu raz w tygodniu, tak pi razy drzwi. Do widzenia. Jak mnie te arbuzy w balona zrobiły, że się w głowie nie mieści. No już nie porosły, odpadają, mało jest, nie zawiązują się, krzaki nie rosną. Kurna. O, też już się tak, ale tutaj było tak pięknie. Uratowana winorośl została nareszcie. Całe szczęście, że się dało. I to takie jakby moje wejście na stanowisko numer 3. Arbuzowo-melonowe. Dużo liści tym samym zostało obcięte. I dobrze.
I tak trzeba było to zrobić. Po to, by słoneczko miało dostęp do owoców. Niech jak najszybciej dojrzewają, bo jak przyjdą kolejne takie wichury, to może być nieciekawie. Boże, jakie wielkie. Zwykłe, pospolite winogrono o drobniusieńkich owocach. Wina wspaniałe wychodzą, soki, kompoty zresztą też. Mnóstwo soku zawierają te jakże pospolite winogronka. Ale to mistrzostwo świata. Nieprzestrzelone. Tfu, tfu, na psa urok. Niech to da radę dojrzeć, bo szkoda by było takiego materiału. Zresztą kawał historii. 40 lat prawie, że jakoś tak to niwki i dmuchał. Nawet takiego malucha szkoda. Owszem, mamy odmianowe winogronka, bardzo dobre. Nieduże, młode, a można ukorzenić. Ale to potrwa. A nam, ludziom, lata lecą. Tak jak i wszystkiemu. I roślinie, i zwierzęciu. W tym miejscu obok? Tu? Jeszcze kopiemy. Czy no to, o. Jedno to. Czekaj, weź tu lubek i tak duszę. Tu. Co o, o. No naciśnij. O, dobra.